Klukkan er eitthvað rúmlega 7 morgun. Við erum að fara hér upp á Virkisjökulinn. Þetta Fallsjökull. Svo sandfellu þeir sem fara upp á hnúkinn það hér. Það alltaf bóng og blíða hér þá Björn segja úlpu. Og hér er Deyrhamarinn sem við ætlum upp á fyrir neðan Hvannfjallshnúk. Við ætlum að fara sér leið hér.